Inang selamat Natal, ala nang masuk ma barisan prosesi, ala ni hupangido hami mahita, jongjong dengan atabe. Hudul mahita saluhutna. Masuk mahita tu acara hatapatu jolo, ima pinasahat ma partikian tu ketua seksi lansia, ketua panitia Natal lansia, ima amang insinyur de naibaho. Horas madihita saluna. Na pinarsangapan amang preses amang padita ha hutapea STH MM na pinarsangapan pangula nagok tiki amanami na nami perhalado na pinarsangapan ketua lansia amang CDC Silalahi, na pinarsangapan ketua Dewan Diokononia amang situa Dr. Andus Tinambunan, sasude mahita napungu apala di Botarion ima nama dohoti perayaan Natal lansia apala di Tikon. Jadi hamis yang panitia apala di Tikon madok mauliate tu kita salugutna di haradeon ni rohatta dohot madohoti perayaan Natalon sehingga boy terlaksana apala di Botarion. Napaduahon kesempatan on di pasat hami ma hamaleteon ni rohanami tu huria na totong mendukung baik secara moral material gabe boy mardalam terlaksana perayaan Natal ni lansia apala di Botaran Rion. Na patuluhon pinabotohon tu kita bahwa Natal lansion live streaming do
Jadi dia keluarga lansia nasubui langsung mendohoti Natalon, boy ma mengikuti melalui live streaming, jala linkna nunga dikirim betu grup WA lansia, ima songon informasi tu hita. Jadi salinai hamisan panitia menyadari do tunggudang do kahahurangan di pelaksanaan alani hami panitia magido mama tu hita saluhutna. Hata perpudi selamat menyongsong Natal Madihita 25 Desember 2020 dan menyongsong menyambut tahun baru 1 Januari 2024. Horas. Mauliate napaduahon hata patujolo sian ketua seksi lansia ima amang CDJ silalahi opung galpin. Upasahata mima partikian tuhamuna. Horas manita salukna, selamat Advent ma di hita palatikion. Nau parsangapi hami amang Pareses distrik 22 Riau, amang pendeta Hatus Utapea STHMM. Nau parsangapi hami ketua diakonia amang situa Dr. Andus Atinambunan. Nau parsangapi hami ketua Natal Lansia Bornginon amang senior di Naibaho. Nau parsangapi hami sude panggulana gotiki do sude prahlado nang nau hormati hami sude ruas ni huriata na parpungu apalatikion moleate parjolo pasat hami tuamang debata dia seala dilehon marhai pason hita boy hita pajupang boy hita mengikuti Natal lansia di Bornginon ima Natal lansia di tahun 2020 dia mau amanami nanami memang molo Natal lansia nang disudetiki kon tepat waktu dong mulu tahun jam pitu alai mulu sonarion tahun jam 5 mulu non masuk kita jam 5 mulai tema dia nanami lansia na tetap konsisten di waktu kita selalu na patut do kita maka mulai tehong naung dilihat tuhata di hita hai pason sahatu sadarion nabui hita laho mandohoti Natal ima nalaho memperingati hatu tubuhan ni Tuhata Yesus Kristus. Jadi apalagi kion adong dongata na subuiro na sebelum na semangat na sida ikon dot Natal Bornginon alay ni persahiton amang situa be Simamura sonari sedang dirawat di rumah sakit kamu amang dot tainang tabuat detang yang ta asang giat tumibung balum persahiton bolong persahiton sian pamatangna naksongon ido dohoton nami sian songon mewakili pengurus lansia dohonon nami matu hita salukna molope di Bornginon dang buwiro sude namar guar lansia mudah-mudahan matu tahun naro molo tapatupan Natal lansia naing mana yang digerak ke Tuhani akan pemikiran narohana
asabui madohoti kegiatan lansia. Di sudi kegiatan lansia na masuk program ni huriata ima de ruya HKBP Pekanbaruan. Mula ate doron nami tu sude pangula nago tiki nang tu pada tanami pe ala na siya tetap mendukung program ni lansia. Amanginang mula hita pay may maun haruron itu hata Yesus Kristus. Sada do si pangidota anggiat manian di hita lansia. Toktong tubuh tu hata Yesus Kristus sebagai sarwatabe. Asabui hita songon mototai tolu martangiang mamudai marguna tua kasudi pinoparta lasido nang siya odol honame paletikyon sehingga may tamargugo ka amang do inang kita salunalan siya di tabetu hatta ka gugo do ahipaso di ita asabuhi hita manangyak ko na pinoparta buhi hita mamudaya ka pinoparta las buhi hita marguna tusude ruas ni huriatan ang lumubi tu pinoparta songon ima songon hata ni atas yan hami mulai ate madi Tuhan mulai ate madi hita salutna horas madi hita sudah Napatuluhon hata patujolo sian Ketua Dewan Koinonia ima amang situa Doktorandus A Tinambunan upasatami mapartikian Tuhamuna. Salam. Nah, waholong kami di bagasan tuhatai amanami padita Kutapea Preses Distrik 22 Riau songoni nang waholong kami ngadi sotehe amata padita resorta doho sudi parhalado ni huriata HKBP Pekanbaruan songoni nang ka dewan-dewan sian diakonia marturia nang koinonia dohot na waholong kami amanami ketua lansia amang silalahi na waholong kami toktong di baga satu hatai inanami koordinator ni lansia taima inang diakonesta baru hutapea dohot keluarga songoni manang na waholong kami terkhusus tu panitia amang insinyur de Naibaho do saluhu nama panitia na mendukung pelaksanaan ni Natal Lansia 2023 do nah waholong kami di bagasan tuhatai amanami inanami na berbahagia di bagasan Bornginon lansia ama dohot inanami lansia ina maradu sude mata heita ruas ni huriata HKBP Pekanbaruan sian aka yana kota sekolah minggu songoni nang remaja na poso bulong nang sian punguan ina paropuan dohot seksi ama puji Tuhan di bagasan obason marolop-olop todita marlas niroha dagikta dinaboy tupa jala sikop ari sadarion patupahon Natal lansia HKBP Pekanbaru terkhusus to padita atus hutapea manami Preses sangat berbahagia kami akalansia dohot perhalado ni huria Pekanbaruan moloso salau padualihom maon Natal lansia tahun di patolah samu barita nauli nasian tuhatai di parsaurata di Natalon sasitongna amang inang yang dua Preses tahun luar biasa do bui repak hita di bagasan tikyon songonata boto dang lobi dak kurang sian 30
huria di distrik 22 Riau, dohot tidak kurang dari 45 resort, tambah 1 persiapan resort di bawah naungan pelayanan ni pareses tahun. Jadi malu di bagasat tikyon aka amata lansia ni huriatta dohot inata na jinou nami songon opung boru opung doli ba los jinoma opui pareses nami padi tahu tapea ala matsai luas do pakubasim nasida di distrik tahun Jalaboy di bagasan Lasni Roha di hamuna lansia nami balgai jala angur do gowarni huriatta huria Pekanbaruon ala ni partisipasi dohot kegiatan dohot saluhuna aka program-program natupa di bagasan koinonia marhite hadirion keberadaan ni lansiata. Na parpudi sahali borha dohamuna tu HKBP Abarita. Di luar dugaan berhasil do perjalanannya ke amanami nanami tu wisata rohani na lawas manupahi kuria HKBP Abarita. Jala sangat terkesan dohami mamereng aka semangat ni inang dohot amang manganakohi si biaya-biaya di kunjungan wisata natuari. Dohot sejumlah aka kegiatan na asing na wilalahami masai terdepan di tonga-tongani aka kategorial di huriat tahun. Alani martua mahita di bagasat tikyon di napatupa natalon. Asa songon nadidokni tema di natalta di bagasan tikyon asa gabi ale-ale natutuma hamu tu saluhut jolma ima bunyi ni tema di bagasan obason. Hatani tuhatta doi nama dokot tuhita asa songon ale-ale mahamuna dang hatoban. Ido na berkumandang di bagasat tikyon pajewon ni tuhatta. Tona ni tuhatta asa songon ale-ale mahamuna siulahon saluhut akan naulina denggan asa gabe pasu-pasu lansia HKBP Pekanbaru tu saluhut jolma. Nunga di pataridahon aka amang dohot inang nasalelengon. Songon lansia na hudokon naktingan terdepan di berbagai kegiatan dohot event. Alani kami sian Dewan Nihuriata, sian Parhalado Nihuriata KBP Pekanbaruan. Martangiang tujuan nyarion asa anggiat lam tuhipasna salhuna akka amanami nanami lansia ni huriataon. Lalu secara khusus dohon nami dotok tong tu akka amanami dohot ina nami lansia ni huriata dohot keluarga natongon di bagasan nahurang sehat baik pe di rumah sakit manang na di Jabu marhite live streaming on ima nani sediahon ni akka tim multimediata di bagasan tikyon tuhata matoktong na madongani dohot mamasu-masu salhuna aka amanami nanami dohot keluarga na soboy marsaur hita di obbas nauli na dengganon. Asa tutik kita nanengro tubuh ma tuhata marhite obbason di rohata di perjalanan ni ngoluta. Asa siga jang umur ma saluhna aka lansiata di huriaon songon nidok ni si tua-tua tinaba mabulu binain ma hadang ni palia na marpudung. Sai saluh ma lansia HKBP Pekanbaru si ganjang umur jala sahak matuna saur matua lau sahak manang tu mauli bulung. Marsangak matuhata damai sejahtera ma di pasaurata di natalon. Horas marhita, shalom. Naing masuk katama perayaan Natal punguan lansia HKBP Pekanbaru Jalan Hang Tua nomor 36 Selasa 19 Desember 2023 dengan tema Gabe ale-ale natutuma hamu tusaluhut jolma. Johannes
Bidu 15 ayat 14 sahatu ayat 15. Subtema marhite natalon lam marsitutu mahita mangulahon holong masih holongan masih urupan asagabe pasu-pasu hita tu saluhut jolma alani hita puji tu hatta marede mahita nunga jupang muse ari pestai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapona, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Ginjang, na somar mula jalana somar pansohotan, debata na manok tongro di saleng leleng na, asima roham, sambing do umbain boy hami marnatal lansia di Huriam, HKBP Pekanbaru. Rap marlasni roha, ditiki on makalason, ari hatutubuni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Marhite perayaan Natalon, saya lampahin sama roha dohot tondi nami, patuluson ngolu namarsiha holongan, gabe ale-ale situruhon hami, tukal dongan nami, marsi tukal-tukalan di rumah tangga, urupi jala pargogoi mahami, manjakon hatutubuni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Kor puji-pujian sian lansia.
Tapuji Tuhata marede mahita bari tahun di dolo. Vokal grup di tengah ombak sian opung boru.
Tapuji Tuhan tamarede mahita. Barita panopaon dadaholan panopaon sabing di baritaho di liturgi na parjoloon alai idaota do disibal gani huaso dohot hagogoon ni debata saluhut na do marharoroan sian ibana jala marhapatea tu ibana tabegema liturgi na parjolo. Sada Musa sada ayat sada dimulana di topa debata langit dohot tanoon. Sada Musa sada ayat 2. Dungi tarulang matanoi gabe halongonang jala ulum di atas lungi. Dungi mangarea-area mato dini dibata di atas ni akaai. Dungi makuling madebata ninna jadi mahona tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4. Nungadenggan na tiuri di ida debata jadi di bahan debata ma persirangan ni na tiur sian na holong. Sada Musa sada ayat 5. Dungi di goar debatama na tiuri arian. Goar ni naholomi borngin. Dungi bot maari torang maari muse ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 6. Dungi makuling muse madebata jadi maho hajak kajang di persitongan ni aka aek bahen persirangan ni aek tu aek. Sada Musa sada ayat 7. Jadi di pauli debata ma hajak kajangi asa disirang aek akan dituruni hajak kajang sian aek akan diginjang ni hajak kajangi gabe menjadi ma songoni. Sada Musa sada ayat sia. Dungi ninda debatama marpungu mahamu aek akan diturun di langiti tu sada inganan. Asa tarida nama hiang gabe terjadi mah songoning.
Sada Musa Sada ayat 10. Dungi di goar de Batama nama hiangi tano. Ya perpunguan ni aka aek laut di goari. Jadi nunga denggan di ida de bata. Amin. Kor puji-pujian sian ama dohot keluarga.
Tapuji Tuhata Marede Mahita. Gudang do rumang di dosa di ngulun di jolmai. Molo taparohahon huhu tapatakas pangalahon di jolmai. Gudang do akka bangso nama korhon hasusahan tu dirina sahira songon sahit na menular akai. Dia mai ima udut ni barita panopao ni debata di portibion tabegema liturgi na paduahon. Sada Musa 2 ayat sada. Asasun malangit dohotanoon rodi isina sudena. Sada Musa 2 ayat 2. Jadi duksun di bahet debata jadian nai di hari papituhon maradia mai bana di hari papituhon sian nasa udaona nabi nahen nai. Sada Musa 2 ayat 3. Dungi di pasu-pasu debatama ari papituhoni jala di parbadiai alana maradian ibana disi sian nasa jadi-jadianna nati nopani debata laho pasuton. Hato topan jolma. Sada Musa 2 ayat 4. Songonima pajadi-jadi di langit dohotano dina tartopa akai di ari panopaon ni dawu di bata jahuba di tano dohot langit. Sada Musa 2 ayat 5. Tangan so adong dope di tanoon nasa ramba jala tangan somar tumbur dope nasa bulung-bulung di ladang. Aindang dope di paro di bata Jehoba udan tu tanoon. Jalandang adong dope jolma na mangula tanoi. Pesalmen 104 ayat 24 doho 30. Tung nalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jehoba. Saluhuknai di pauliho marhite-hite hapistaran. Tungguk jadi-jadianmu do tanoon. Molo di tongo soto dim tartopa manasida. Jala di pai baru hodo rupani tanoon. Pesalmen 8 ayat 2. Ale Jehoba si gonggom hami masesangap do guarmu dilihat pertibion di patibulho do hamulyomu ro di atas ni akalangit. Pesalmen 3 ayat 3. Garis yang pamangani akka dakdanak dohot akka poso-poso dijadihon hodo paranganmu alani akanam mangaloho asa pau japon musuh doho sitahi sudul-sudul. Pesalmen 8 ayat 4. Molo hutai lihon langit mi akka jadi-jadian di jari-jarim. Bulan dohot bintang akka napi naulim.
Amin. Kor puji-pujian sian ina parari Kamis dilanjut teman non muse sian ina hana.
Tapuji Tuhata, mare demahita. Debatado roha nang tod ditu colma natino panai asa dirajai sadok pertibion alai ditutu dolomona dialo do uhum ne debata gabe madabu tu dosa tabegema liturgi napatuluhon. Sada Musa tolu ayat sada alai ulo do naum bisuk sian nasana manggulmi di ladang akan najinadihon ni debata Jehovah. Jadi didok mama dok boru-borui atehe tongodo didok debata naso jadi panganomuna sian saluhut hau akan diporlakon. Sada Musa tolu ayat 2 dungi ninna boru-borui ma mandok uloki jadi dok panganon nami sian parbue ni hau akan diporlakon. Sada Musa tolu ayat 3 alayang gosian perbue ni hau dina di persitongan ni porlaki di do debatado unang pangan hamusiani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 dungin nina uloki mah mandok boru-borui dang natutu hamu mate. Sada Musa tolu ayat 6 dungi saini panoti boru-boru ima parbuya ni hawi dibahin dengganna panganon jala piama tanah marnida jala tahu menunggul roha tu habis taran hawi jadi diputikon sian parbuya nai jala dipangan dilehon madohot tu sinondukna siani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 8 dungi debege nasidama suara ni debata Jehovah na medan gedang diparloki i haroro ni aloko mareak botari gabe martabuni masi Adam dohot jolmana i di holang-kolang ni hau angkana di porlaki marab dopon bohini debata Jehovah. Sada Musa tolu ayat sia dungi jauh-jauh madebata Jehovah di siadam ninda mamanduk ibana jadi ya doho. Sada Musa tolu ayat 10 jadi nina siadam ma hubegi donian soaram di porlaki gabe mabia rahu ay marsay mara doau ubain na martabuni ahu. Amin.
Kor puji-pujian sian lansia.
Tapuji Tuhata marede mahita. Dung madabu jolma itu dosa, rodo baga-baga haluaon sia debata, ido hataridan ni balga ni holong ni debata, tabegema liturgi napau patong. Yesaya 61 ayat 1. Songgop do tuahu tondi ni Tuhan Jehovah, Allah naung miniahan ni Jehovah ahu, mamaritahon barita nauli, tuhalak na dangol, marsuru ahu, pauliuli halak paroha na bojo. Manitikon haluaon, tuhalak na tarhurung, dohot tuhalak na tarate, buha ni hurungan. Pesalmen 24 ayat 10. Iseulaning ibana raja ni hamuliauni Ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliauni Sela. Yesaya 50 sia ayat 1. Idama dada nahurang gajang tangan ni Jehovah laho mangurupi hamu. Jala dada marhapal pinggolna somar binege. Yesaya 50 ayat 2. Akka hajahaton muna tahe sumirang hamusian debatamuna jala akka dosa muna mangundingi bohina maredopon hamu umbahen so ditangihon ibana hamu. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho marsinodang maho ay naroma panodangmu jala hamuliaun ni Jehovah besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ai idama haholomando makukupi tanaon jala agolapon aka bangso alai na besar nema Jehovah di atasmu jala masih nondang hamuliana di atasmu. Yesaya 60 ayat 3. Jadi mandapoton ni angkang bangsa perbegu ma panondangmu dohot angka raja mandapoton sinondang nong binsar diho. Yesaya 60 ayat 4. Patonggor matam mamereng humaliang luhut ma nasida marongam ro mandapoton ho aka anakmu rosiana dao dohot aka borum abing-abingonna. Yesaya 60 ayat 5. Iadung di idaho nasida marroan siharma panailim jala hissa jala lubang roham hilalaonmu ai turun matuho hamoraon ni laut doho hinagok ni akka parbegu rotuho. Amin. Tapuji Tuhata
Marede Mahita. Nunga di tonga-tongata ibana Immanuel las marohata tajakon ma hatu tubuna di ngoluta keluargata di punguata barita Natal hasisikop ni holong ni debata tabegema liturgi napalimahon. Matius sada ayat 18. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo uju orana si Joseph idope inana si Mariai gabe-gabean do ibana si Antondi porbadia andorang so masih padohonan dope nasida. Matius sada ayat 10 sia ala parohana bonardo si Joseph damangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahe rohana nanaing sirakononna songoni. Matius sada ayat 20 alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani namandok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Mariai gabe donganmu saripe muse aina sian tondi perbadia do nanaing tubuh di ibana. Matius sada ayat 20 sada tumubuhon anak ma ibana Yesus do warna bahenonu ai peluaun na do bangsona sian akka dosa nasi dabe. Matius sada ayat 22. Masa pesudenai asa Jepang ni hatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namandok. Matius sada ayat 27. Ilahamu ma gawe-gawean dosa dan berbaju tubuh anak ma ibana dalam inon do warna Immanuel rapatanna dongata madibata. Matius sada ayat 24. Jadi dung tersunggul si Yosef dioloi mahatani suruh-suruhan ni Tuhani sauk ma dialap nani olinai. Matius 2 ayat 5. Jadi didok nasida ma tu ibana huta Bethlehem na di luar Judea do ai songonodo padok ni panurirangi. Matius 2 ayat 6. Yaho huta Bethlehem apalatung na memet ho itonga-tonga ni akka huta na di luar Judea ai hodo huta haroroan ni rajai
namarmahan Israel pangsoki. Amin. Vokal grup Duksonang Rohaku, Sian Opung Doli. Puji Tuhata Marede Mahita.
kon hatutubu ni tu hatta borhat mahita mamarita kon haluaoni tu sadok portibion jala begiota dope hasisikok ni hatutubu ni Yesus tabegema liturgi napa onopon. Lukas 2 ayat 1. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratanna nasajolma. Lukas 2 ayat 2. Pamilangan parjolo mai uju di komisi Krenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Lukas 2 ayat 4. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nangkok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem ala sian poparan jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5. Pasurat tondirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6. Jadi dinasi di sini nasida gokma hari hangulwana. Lukas 2 ayat 7. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborohos ma depeakon matu bagasan penggagatan, ala suadong inganan na asing di permianan nasida. Lukas 2 ayat 8. Jadi adong marborongin di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia. Jadi dapat tersada suruh-suruar menasida jala marsinodang masangak ni Tuhani humal yang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suruh-suruh nima tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 seda. Ainak tubuh do dihamu sabor nginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Orma patnyada dihamu poso-poso do dapoto muna nabi norhos pea di panggagatan. Lukas 2 ayat 10-114. Jala topuma adong dongan ni suruh-suruani torop akka parangan perbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapun madi dibata di gijang dame madi tanoon diaka jolma halomoani. Amin. Sahat mahita tu napa galak lilin na parjolo parjamita ima amang preses pendeta hatus sutapea STHMM ketua panitia Natal amang insinyur Denai Baho patoluhon ketua lansia amang CDJ Silalahi Opu Galvin koordinator Diakones Urslina Hutapea Ketua Dewan Koinonia Amang Situa Dr. Andus A. Tinambunan mewakili Lansia Opu Kristopel Boru Sirait mewakili undangan Pinasahat Matu Amang Situa M. Sitorus SE
tujolo mahamu amanginang. Jala duk pe asa galak lilina non baru tai dehon di ayat na padua honima non musehita tak angkat lilita.
Idul Mahita saluhukna. Vokal grup sian Opuboru, indah rencanamu Tuhan.
Tapuji Tuhata marede mahita. Dameni dia patana semurung sian saluhu naroha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hatana hina holongan marlas niroha dohita dia kajamita marhiti akka liturgi acara ibadah songoniaka ede puji-pujian siana karuas nama tua karena torasta nani satung sikop nasni rohata di pakulingi do hita marhiti tema di pesta tabudarion nama suarahon gabi ale-ale natutu mahamu tu saluhut jolma gabe ale-ale na tutu mahamu tu saluhut jolma asatung ripas ujahama natar surat di Yohanes 5 ayat 14 sahat rodi ayat 15 ale-ale kumahamuna molo diulahamu nahu patikoni tuhamu dakku gowar behamu anak somang airang diboto anak somang naniulani hidup na ale-ale dohamu hudok ainunga upaboto hotohamu saluhut na nahubigi sian damang ido sahana asa sada hasisikop ni parnguluonon gabelam uli lam ripas manang sempurna tabu nang pakilalan jale sonang molo saya tubu manang jupang akka persauran na rosu persauran na dinggan adong terjadi dusni roha masa akan nama sirupan masa akan nama sitangyangan masa nang akka na masiapulan jupa adong akka arsak di bagasa perdelanan ning ulu tau. Totu sada do dasorni ima mulot adong persaurani merujahan manang mardasor kon tu holong ni roha. Gabi disi majupang natardok persaurani pardonganoni ima nung masahatu tingkat natumibo nau marale-ale. Marasing do hola masitadan, marasing do hola pardonganon.
marasing doholan alani akan adong sada ihot-ihot nagabi ujahan ni tardonganon manang nama sitadani isarani aruk tulu mulo tadok payung nabui mangihoti jolma nasada tu nasada adong doi dihoti alani budaya dang bui tersiraksin natulus yang nguruni jolma adong doi alani ideologi adong doi alani nang parugamohon alai parugamodo dang hudok haprosyaon bui do Jepang sada persauran na bui terdok gabi aruk saurdut gabi adong masa pertikian perjupangan pakata hatayon alani ihot-ihot budaya taide dui adong marga sada punga marga ihot-ihot na margai biar dong ma tubuh siani adong ma arisan adong ma pertaniangan na adong manang akka pertemuan perjupangan na khusus adong doi alani ideologi alani sisada persepsi manang sisada panatapan kita taringot tuaka namasa baik akka keadaan di masyarakat manang alani akka di bidang politik doho di bidang akka menyikapi akka peristiwa-peristiwa namasa di tonga-tongannya akka perengguluno jupa akka pembicaraan di si namar sirarion membahas akka hal fenomena-fenomena manang akka namasa alaya dong musena dipertemukan diperjupakon merhite-hite ihot-ihot parugamoon lausido na pataranuaing di kita pertemuan ni lansia totu alani ihot-ihot parugamoon jelasada merek nasarupa ima hakabibi asamu kadongan saha proseon totu dasor doinak keningani na dituntutido di hari kotonido proses asa gabi sangat tu tingkat na maraliale takkola pardongano nakingat adok kebui doa masjidan alani parmargaon alani budaya alani ideologi alani nang akka perhuriau alai molo nani dok na deson sahatu tingkat paraliale nak kiningan ima dada kola na didasor hot ihot akan atadoki alai kotakas na binerbuihul jalaborhat sian haprosyaon ima napatar di bagasan holong niroha iro ihot nasikop bahasa Indonesia ikatan yang paling sempurna ini alani holong niroha itu bui kita masyatusan atik piarong namar pakurangi di daungan alai gabiarok pengejuon siap kita ayah lelet tadui moladok pena namasa di tonga-tonga ni ala di dasar hotu holong ni rohenak keningan ikut terjauh do kita gabe perduli mengurupi moladong haurangan di dongan mulisi Paulus mandokon jupa magele dongan mi jupa adong namasa naborat si taunon ni iko kadir ho song ale-alena laho tumangiak kuni jala moladong akka hamolo dialeli iko kadir ho laho mangapuli doho margugui honi mulo Tuhan Yesus mandoko songo dia do para leon mulo tajaha di Lukas 10 sada ayat 5 sahat rodi ayat 2 lui sesiak kamu ale-alena ia tukpe ibana nang modom ale-alenaon alai moloro ale-alenai manuktuk nang jab tulu manugope dai kesoyo kapenna pitu di ale-alena tuk pola ba tuk pebako li mana ala nungalu jai mana ala nunga ikon istirahat di mana alai ikon dohonon ni ali-alenai radi imana mangaloppa
si panganon moloro ale-alenai hatiktung dang mga dobe ale-alena. Ano na buhay renukunot tasyani. Totu mulai rokot tu tingkat para alelian hobartu na pinangido ni temau nak keningan tak sekedar nama sita dano. Dak sekedar hularap hudul. Dak sekedar buih kita berkomunikasi manang berinteraksi manang makata-hatai. Alai nunga saurdut sudina jala ikon nak keningan radi ibana gabisi sada pakilalaan di pakilalaan ni ali-alena. Kadongan sa porsiaw. Tentu tadok nak keningan ni. Molojup pang nasongoni kebutuhan ni asal maut doi. Ise pehi tahun nuaing. Adong dosai tung sikop pedi hita akka sinamot. Sikop nang akka pabayanan. Bebas hita lau manangatu dia. Dangarong makalangi hita alani akka sinamot. Alai seda na urang. Dak bui sikop perngulunon. Angkos warong dongan. Niba na bui masih tukar pikiran. Doho masih haholongan. Masih tangyangan. Masih hargaan. Alai kebutuhan ni ngulu di. Imana tagwari persauran. Asamolo tuat ta Jesus didok nakin di son. Dan bakol tuhatai madokon ale-ale kumahamu. Ninna maradupon akka sisianna. Maradupon akka na payhuti-huti bana. Maradupon akka na radi ubigi. Jamita manang berita na pinasa ni tuhata Jesus. Da kudoko kamu anak somang. Ale-ale kuduhamu. Anong dua syarat. Asa gabi di gor. Dang bakol tuhata Jesus madokon nak kita pe budarion ale-alena na berjulu ima molo diulahok kamu na hupatik koni Tuhan itu syarat. Asa syarat itu nuang naik ko berlangsung naik ko merdalan naik ko mangulu di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu tahun ama syarati molo diulahok kamu na hupatik koni tak sekedar mangetusi. Tu pado bui hitan waeng mangetusi taringot tu patik ni debata. Dohot taringot tu nani igil ni debata di perngulu taon. Dohot akan asani sosuan na hita. Laho mangulau akka ulau ni. Tapo todoi pacocor honi. Alay daksahat tita tu tingkat na mangulahon. Alayang go Jesus madokon ale-alek kumahamu. Molo diulahok kamu. Nahupatik ko ni. Ulau do. Tak sekedar raka pernyataan na bui kita mengungkapkan ni. Tak sekedar pakilalaan alai dok bangulau dok pabahenat dok. Alanya hamana pinatik ko ni depata mulut ulahu ni. Las odon waina tadok nak keningan sada panet ini depata na terus menerus digemakan di tengah-tengah ni perjalanan ni ngudon. Ima nama rodolat tu. Hakolongi ma Tuhan debatam. Sian nasa roham. Sian nasa gugu. Sian nasa ate-atem. Jala hakolongi ma dongami dusun diri. Asa ido syarat ni para lialiu ni. Mulu neng marali-ali kita maradopor debatang syarat na mutlak ni ma hakolongi ma Tuhan debatam. Sian nasa roham. Sian nasa ate-atem. Sian nasa gugu. Totalitas sajol mau. Alay mulu neng marali alay musi kita. Song nedok ni tema nak keningan. Diso. Gawe alay-alay na tutu mahamud. Tu saluhu na jolma. Ado alay-alay na tutu. Tak sekedar pardonganon na masitad dani. Alay siya aholongi madongami. Doso diri. Sido tingkat ni para lealo ni nakni. Asamwa kadongan sa porsiyaw na inon. Syarat ido nuwaing nabuhi taulakon tahanguluhon uhud taujud tot di tonga-tonga di sudi perdalan bijan adok pertikiano. Sudi anong gumasana. Lasido kurpa kehidupan on semua punya masa. Adong go masa manuan. Adong ko masa mana bor, adong ko mana
masa manapu akka perbui, adong ko masana tubuh, adong ko masana bertumbuh, alai adong ko masana musim mencapai puncak. Jala habis mencapai puncak, lam turun nama. Usia ni jol masongon ido. Molo tarok konuai sesegi usia, sesegi nang akka umur pena anggolan sia nung ngabe ngasal pube mencapai puncak, lam turun nama. Alai Ahmad Honota ini buat semua kita ini, bukan hanya kepada lansia. Ini khusus kayak saya katakan ini kepada kita, banyak sekali saya lihat di sini anak-anak daripada orang tua kita ini. Apa yang kita maksud dari sini? Ini khotbah ini sebenarnya lebih banyak kepada kita sebagai anak. Mulu bigi-bigi edde di Jabunami, edde lagu pop di Nuengi. Ya, jangan bilang lansia itu tidak berguna. Ini kan ada gue deh. Jangan bilang, jangan katakan lansia itu tidak berguna. Mungkin dojol mama dotang marau guna nih. HP tak taboto, bagaimana begitu bangun pagi-pagi orang tua kita ini, lansia ini, opung kita ini, kita tidak lepas daripada doa-doa daripada opung kita, mendoakan anak-anaknya, mendoakan cucu-cucunya, mendoakan gereja, mendoakan bangsa dan negara kita ini. Kita nomandoko satongani ulah dutangiang. Molojol maradi manang yakun. Jaletai ngokma. Kebetulan kita juga sudah merasakan itu. Waktu kita masih kuat-kuatnya. Wah, seolah-olah pelayanan di gereja ini juga abu itu sangarotik kiku gogodo peau. Ala yang go perenungan nuaing nung lambatua laptibuma perenungan dopeng hayatani. Laptibuma pakanguluhono di hatan di matai. Alani saya berani mengatakan semakin orang lansia doa-doa daripada opung kita ini, orang tua kita ini khusus dia bagi berdoa untuk mendoakan cucu-cucunya, orang tuanya, anak-anaknya dan semua gereja didoakan, pemerintah juga didoakan. Bukankah itu sesuatu yang sangat berguna? Saya mulai dokon, siapa bilang lansia itu tidak berguna? Tak tahu tu selna urok ko satongan iula dutangnya. Ananido honon rupanya itu kita khusus kepada hargailah mereka, hargailah orang tuamu, kasihilah orang tuamu selagi ada. Jangan kau menghargai, jangan kau sampai menangis-nangis, jangan kau mencari-cari dan merasa rindu ketika mereka tidak ada. Nah, gue udah ngakuida di status ni Jolma, di Facebook, nang di TikTok, ibu aku merindukanmu, terlalu tu kuburan, HP dong merusung ngulu do dirindukan. Apa gunanya? Sama sekali tidak ada itu artinya itu. Apalagi nuai kalau kita tahu beruang, mau apa yang nina, nang bui biau mula natano na cukeri rok peho anong ko peho di huta mula daunnya nina, HP holan nera kata di Facebook do di TikTok. Apa benar? Maka sekali jangan dirindukan setelah tiada. Itu sia-sia. Dikasihi setelah tiada, dihargai setelah tiada, seperti dikasih dia apa namanya, wow betul-betul sangat-sangat mau melakukan sesuatu setelah tiada, tidak ada artinya. Tikia dong do, mula betul-betul dihaolongi naturasi, bica naronggo, bica mangolu dope, bica per orang kope tiki. Asal budak kabar tikianu. Asa modok nak kiningan khusus meradop pun nang aka peparan nak kiningan. Te berkunayan. Jalan aku lah ni targai dora hasil pengayat tata. Mau orang tua bagi anak-anak tanpa banyak bicara orang tua terhadap anak-anak. Bahwa orang tua kita itu adalah pemersatu. Pemersatu, menurut nama hamarang di bekok kamu.
Tuk sugudak pemak kataya kana torasta ala yang go wibawa ni wibawa siat debata marsahala doi. Begitu banyak. Ini khusus kepada saya juga, kepada kita ini yang lebih muda. Ya. Duk keswarong benatorasi luntur sude. Gabe penyela sangat sude. Ale tuk sumalo pihak kana torasta. Tuk sugudak pemak kataya nuni. Oleh seliling arung nasida di sita paida-ida. Morudo biar tak. Akka anak koni gudang-gudang makkatai. Suatu tersinggung na dua-duai. Alai mereka mau kena marah-maranggi. Torok nai gabe hurang uli persauranna. Duk kosalpu akka naturasna. Alani sekali lagi hargai, sayangi, rindukanlah selagi masih ada. Jangan dihargai setelah tiada. Itu kesia-siaan. Asa mula-mula kita nakining madokon ado ipola na naik patarida honotta asa botul gabe parale-ale. Situ huni parale-ale nakining maroja hatu kolong ni roha perbuini haporsiauni ido upay di kuar molo tacaha di Jakobus di surat ni si Jakobusi taringot tu siabarham Jakobus 2 ayat 27 di kuar de pataros siabarham ale-alena alani haporsiauni siabarham. Lalu sido tuata Yesus mula di kuar nak keningan di kuar tuata Yesus doa mua kalelekku huriaun gabe alelena molo diulah kamu na hopatik koni mana berjuru nak kini ali-alekku mam jalan apa dua hunak kini pataridahon tadani pertadani nama ale tuata Yesus tuhuriana tuaka jolma na jinamitanna nunga sude di pabua songon ale-ale nak keningan dangadong rahasia dangadong nabuni ai di pabua-bua do jelas sude ikut si pabua-buaon na patut pabuaon ikut kolat tu ale-ale do nunga di pabua tuata Yesus songo dia rahasia surgawi songo dia neng banon ni depata tu portibion songo dia pasu-pansu do asini rohani depata ima songo pertadani naung ale-alena mado ita di pertikianon modo di jauh ita nuaing songo bentuk ni naung di parar depata hita marale-ale tentu mana dok di panitia napa tomu-tomu temaon gabe jupang manang para lealeon di samping ni marale-ale dok debata jupang manak persauran narosu maradupon sesama hita odo intinya ini atau ngasa jupang dia mana perjolo nak kini kamu kamanga kainang dot sudi kita molok saduku nah hita jalamia makangoduhon pati ni debata pati kolongi di sima nak tarida perbuini aporsiapta alani aha ala tadok mulut tajarus dari Johannes opataya saplonom de bata do kolongoni halak namia di bagasa kolong ido namia di bagasa de bata jala di bata di bagasa di mana atong mulut tadok kita haporsiaon spiritualitas ta laptibo hadarida ni haporsiaon manang spiritualitas na tibui di batu dudui merhite-hite moloradi mana makaholongi nang dongan nabi Selinari rok sada Johannes opat saya saplonom. Allah adalah kasih. Debat hado kaholongoni. Orang yang tinggal di dalam kasih dia tinggal di dalam Allah dan Allah di dalam dia. Debat hado kaholongoni. Allah namanya di bagasak holong ido namanya di bahasa debata. Jala debata di bagasa di mana. Odo ihot-ihot ni para lealeo. Mulai ido mangihoti gabiarong mamasa pengajuan. Masyausan ma dia kana humurang ay colo maduhitat to saya dong ko na humurang dak saya sudi na sikko adong ko masana adong ko masa marukil hita adong ko masa gali hita adong ko masa luja hita oleh di sima hadir tampil hita ngolo tutudu hita marale-ale hadir mahita adong songotang yang ni si Franciscus Capellerusi di tonga-tonga ni
akan marukil bae ma'au Tuhan gabi si pergugu di tonga-tongan yang kana putus asa bae ma'au Tuhan gabi si buan pakirimon di tonga-tongan ni akan berbedai bae ma'au Tuhan si buah kadameon tampil mahita songoni nang tuaka ali-alita asa ada tujuan nih para ali-ali ini mula di doko tu hatta Yesus nak keningan hina arka ni para ali-ali ini ada nggo tujuan nah wadi dokon da songo para ali-ali ini tampil hita songo para ali-ali ini si Job godang do ali-ali ini si Job pati hai alai jumpa marukil si Job jumpa tarujun si Job hadir ale-ale nai alai mabain akka panguju natong maradup si Job tak songoni kehadirannya ale-ale dada to pudo lau manguhumi tu ata Yesus lau madokon sata hidu si Kayapas do si Herodes ai di dokdo olah ni ima si Kayapas dohot si Herodes marale-ale alai marale-ale do sida hola lau mapersilak ko tu ata Yesus dada para ali-aleo na songoni na nigilna ala di dokko para ali-aleo ni gabis ada urdot ma Rabtu dolok gabe kebersamani terbangun Rabtu dolok tuturuan alai lau patuluson sakak ni debata di Portibion hadir nasida songon na pinangidoni subtemon gabe pasu-pasu ma maradupon Portibion hidup ilalah hodok pasu-pasu budarion mula udok bahasa takjub duau alai hadu dohonok kusejami tau tahe harga hiad du diau rekaman ni sudi nak kiningan iba rekaman ni napa jojor honi rekaman ni napokal grupi harga do diawi hatik tu ngala dang apalah wetu si merekam jidang apalah ulo merekam pati buarong na merekam siak kita unan non baliak kamu tuau bah nanti alanau si panok kudui bainok kuduan no dibaritai pati kapokal grup ama ina dang nala doho ina tezeuna mi repokal grup ubay gawe argara sudi do bagak kuidah itu dah nanti jadi argadi doho sudi kali liturgi nak keningan hatik tung rupani mulus sianope hupangi dui pikirak pola salah noni alaka naing bainot tadola belga baritaon gabi barita nauli do nang tuak kahuria do tuak kahalak nasi ngatong ima nahuwari borngenon merasa berhi ado merasa luar biasa do itu anggo sesigi usia do tarokon do tabadik tu penampilan muna boisi horama doko kamu akamainung hera lensia napa jojor honi penaking akai nata adung kuna topu marsaringar suara itu so hera suara di lensi namare deipe doh nadia sudenu ni kalai disima semangat berita nauli maka tidakon berita nauli nang dohot makaramang dainang punguan lensia nang lensia nang dia kanasik pe nasoboi rotuson maka munakon jiwa-jiwa ni aka generasi asalam takas persea tu Yesus Kristus gabe ale-ale na tutu ale-ale na saurdot ale-ale rakmalare-ale rapsia perseai Yesus Kristus jala sudi rap mahita ale-ale ni tuhata dukko ni marale-ale mahita jala tujuan ni para ale-ale ni gabe para leale tahun pasu-pasu maradupon nang Portibio amin martangiang mahita mulia tadi ho Tuhan di bata disudi asini roham nama mararhami gabe ale-alem marihite-hite ukak ni rohanami laho mangulaho napi-napi komi jupang maparaleleon holong ni rohanami marado pokok
songoni paralelin nami ala ni hulong ni rohanami maradupod dongan nami corma gabi sauduran mahami saurduk mahami laho patupaho nakkanadinggan gabi pasu-pasu manang kehadiran nami maradupon portibio di pararhodo Tuhan akamanami inanami punguan lan siyaon di tonga-tonga ni kuriamun maka tidak koko habal gaummu asini roham jalan bersaringar marhiti-hiti nasida nang maradupon portibio dia kahata berita nauli na pinasa nasida edde puji-pujian na pinasa nasidai lam toro makana porsia di Yesus Kristus Raja nikuyai sodangi rohanami pasu-pasu rohani akalan sia tuk pelap sumurut nang guguna pikiranna lam talu nang akka pakilalan na pisikna alai khotma angguasini roham dohot dengan dibasang naung ni jalon sidei toktong makamunak korsa sahat rodi nang hasusudani bual nabi be budarion upagong kopok kami ngudu nami mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapuji madibata jala las marohata pasahaton piliata. Tuhan,
Tangiakum ma piliata. Ali di patama namin na di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut silihol leon na dinggan. Doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilihom itu kami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pilihanun. Pati bulhok karajamu di tonga-tonga ni huriam doko di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asala putad dahami gudang ni silehol leomi itu kami. Asalam gilgir kami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita marparsauran. Di bagasat tangiang na pinudakon itu hatta Yesus. Ali aman namin na di pun magitsa. Say pinurbadia mag. Say Roma harazo. Say saut mulo maniham di bonotons. Leo matuhamis sa daliok kang luansi. Say samarus sanamis mupas. Idusan mupas. Naharajaw. Dua tagugun. Tulia sanapun. Asini rohani itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani debata amata. Dohot parsauran itu di parbadiima. Mangaramoti mamasumasu hamu saluhuna. Selamat Hari Natal madihita saluhuna. Selamat Hari Natal. Lau menguduti acara tahun upasata mema tuinang diakones. Moliate ma, noaing sahat ma kita tu acara hiburan adong dua hali marede punguan inalansia. Napa dua ho nanno nadong marsipangano do hita alayadong do ruhu ni huriata dang boy marsipangano di son tu konsistori na mek mahita anon marsipanganon bolosoi baboy mata boy mulak alay jolo ditangyak komanong na terakhir hupikir asa denggan hudul mahita no denggan di hudulata baru pe dibagi si panganon tetap mahita di hudulata ni uluhon ni inang bibel proman nonate si panganota. Jadi pinang idon takai idang amang molodong songon marede lansia asa maju matu jolo songon nang tapar jolo ate masuk matu jolo mardela payu jabra sa mardela kamera di sana bersanda di bersanda. Jadi baris peduan, ternak kau naik. Jadi kau pun buru, apung doli,
sesuai dohot nang tahatahian asa lana marsope-sope song nang pas be. Memang aman talana. Apa na? Jadi nang tu sampai mana? Nang ikon di sampai memang sampai. Ya. Terus. Jadi sini ada kotak. Jadi nanti ya kalau opung boru, opung doli marende, unang pola rotu jolu ate, unang pola rotu jolu. Alai songon bentuk partisipasi, ube kami dari son kotak ya. Coba. Ate bentuk partisipasi non manaholong marnatoras di bayan non kolan tu kotak mana di mana sampingan son. Ate udah ate kola songoni man non ate asaboy marenden don ate alana on yang dipoto non dipoto. Jadi untuk kenangan sama kita nanti kan dipoto untuk baik-baik. Kalau boleh ini antara itu oke? Gimana? Jadi ala hita ning merende pinasama tu cek pinasama saya di ban merende ta. Yang pertama lagu Uju Dingolukon Mania. Bye.
Burdokon. Burju-burju hamus sude anak muda. Kuhamin dan dua mohon opung. Amat jalasi toguni sulangan mangana si maridiola harani parasa hitoki lambatan maring magang basamu Dilanjutkan dengan anak Naburju. Sada. Adong depe sada nari. Anak Naburju. Anak Naburju mana anak jodoh namanya. Anak penami Naburju.
bahagia kiamat. Kiamat hasil aku Sebentar dulu abangnya, sebentar. Ini mau kita bikin foto bagus. Baik maju. Sebentar. Foto jadi foto teh. Foto juga teh. Sebentar, biar kita buat foto bagus, yang bisa kita besarkan. Hela di sini sebentar. Mundur dulu dek. Sini Hela. Coba lihat dulu. Ini kita mau bikin foto kita, bikin dokumentasi yang bisa dibesarkan. Oke, sebentar biar saya lihat dulu ya, biar bagus. Inang ke atas, satu orang di atas, ya, satu orang Inang di atas, supaya ini satu. Ini yang tinggi, ya. Inang di sini, ya. Sebentar ya, biar saya setel ya. Hela yang ambil ya. Ini pakai foto saya supaya bagus. Amang papahan di sini, di sini. Ya, biar nampak, harus nampak semuanya. Ini mau kita buat dibesarkan. Siapa nanti yang mau menebus? Yes,
Helak ambil dari sini ya. Dari sini. Oke. Pakai HP saya aja biar bagus. Tadi aku di mana? Tadi aku lupa. Dikasih kode ya Hela ya. Dikasih kode. Kamera yang berdiri. Ya. Si Malolong. Oke, mulai tema. Kembali mai satu tempat duduk masing-masing. Ke tempat duduk masing-masing. Kembali ke tempat duduk masing-masing ate. Selanjutnya nanti akan hudul mahita di hudulan nabe akama nakaina ngate buat maju si panganonisia. Kembali ke tempat duduk masing-masing. Hudul mahita dibuat maju lo konsumsi bertamu maju sada asal ditangnyakun inang Bible Pro. Ke tempat duduk masing-masing. Tapaudul menang, tapaudul mah.